Pitih lai banyak. Tapi manuang tumbuah yo. Pitih tiok bari satas, di rumah nak kabihan. Ndak tantu nan ka dibuek. Ah, dipangaan lah pitih banyak. Dipagang durian urang. Salah ko ndak lo punyo awak. Dibali se batang durian ko urang sudah bae. Umpuang lai musim durian kini. Nah, sadang baputiak ko dibali dek awak. Ah, durian, patai. Ini banyak udah mah. Tapi sia nan punyo ko lah. Cari informasi dulu ya. Sia nan punyo durian sabanyak ko, ko ah. Ko kalau lah panen ko bara pitih ko. Sia lah kalau. Yo, durian ni sado ya, patai. Dicari informasi tu sia nan punyo. Anak Sipasan dalam rimbo. Ado Sipasan rimbo. Anak Sipasan dalam rimbo. Oh. Lagu anak Sipasan. Oh. Oh. Sia lo tu ah? Ko di ateh ko caliak ah. Oh, ado urang ah. Manga tagageh kama, kama namo eh. Awak balagu anak Sipasan dalam rimbo. Tu? Cubo ko ado Sipasan dalam rimbo. Manga di ateh tu, Pak? Mancari sinyal. Sinyal? Iyo. Oh, harus naiak ka ateh? Iyo. Jaringan harus tinggi, Pak, deh. Harus naiak ateh batang, Pak, deh. Eh, payah iduik di rimbo, ye? Kama? Ndak turun apak tu? Ndak ka pi kama? Ndak, payah awak mangecek kalau di ateh di bawah tu, payah mangecek. Turun apak lah. Mamanjek tadi bisa nak. Turun ko ah. Ajo apak mamanjek tadi? Ndak ado, dah pakai janjang tadi. Nah, janjang tu sia malarian dah. Ah, turun capek salah, turun capek mambu ah. Ah. Gamang ah. Ah, taruih. Ambih. Ah, tu ah. Kali pandai tu ah. Ah. Ka pi kama? Ado dah. Wah. Ah. Cak cari napa duduak lu, tagak-tagak ko bahan cak. Ah, cari napa duduak lah. Iyo. Siko tingga, di ateh kuning, di ateh kayu tingga. Indak, kalau cari sinyal situ, ko tingga di pondok lah. Oh, ko pondok siko lah. Iyo. Duduak siko dah. Ko lapiak dah. Oh, lengkap siko sudah ya? Lengkap. Basadio mah. Ka bukik ko modal dah. Ka bukik ko modal lah. Iyo. Bukik modal dah. Bare. Tambah sajo modalnyo nah. Ah, tujuan mukasuik dah kamari. Itulah. Pikia iduik ko kan. Ha. Bansaik bedo. Ya. Bapitih bedo lo. Salah lo. Tak kama carian pitih tu. Ah, bapitih tu salah ya. Tu baa ko ka bukik barahan. Lah ado pitih mah. Yo pengen mamagang durian, dibali durian urang ko sado eh. Durian ko, ko sia punyo ko? Ko durian ko awaknyo mah. Ya. Yo. Laweh mah, 4 mah. 4 M laweh nah. 4 M? Yo. Nan 4 B lah? Indak, 4 M. Jadi, awak rencana mamagang mah. Ha. Ya, bara anu eh. Ko durian piang lareh mah. Piang lareh tu, dek piang lareh tu mah. Ha, dek piang lareh tu di kandaan. Yo, kalau piang lareh tu sabuik se lah, sabuik se lah, acak je lah, sabuik se. Sabuik. Anu se bah. Awak dek sakampuang mah. Ambiak se lah ka salulah ko po 10 B bah. 10 B? Yo. Kalau labek-labek buah nak. Tiok batang, tiok dahan itu buah sisi tu nyo. Yo, bo caliak tadi, yo, nyak lo, Pak. Yo. Ko apo ko turik nak ka batang tu, ko caliak nak buah. Patai ko nyo awak dah ka? Iyo, patai ko iyo. Patai jariang ko iyo awak dah, cubadak lah ya. Iyo. Cukuik awak punyo mah. Banyak isi lah mah. Alah. Kok. Ambiak pitih tu deh. Bara tadi, bara? 10. 10 B. Ko serius mah? Serius. 12 B lagi ko lah. Bara, ambil konektor sudah ka? Oh, ko apo eh? 4 yo, 4 M yo. Isi dalam eh ya. Nah, tunggu ko deh. Dek tiro. Jan lamo ah, ko bakicuah lo urang. Dia dak sio-sio den pi galau ka bukik deh. Dia bende banuang ka batang ah, kuini. Tibo urang nak mangadak durian. Langsuang lo bago galeh. Dimintak 10 be dek awak, diagiah 12 be. Bakecek-kecek urang, ditimpok durian runtuah, ko ditimpok dek pitih runtuah. Mari tunggu uda. Ko dah urang pondok ndak ado tibo-tibo tadi, kama namonyo kah? Caliak lah dulu ah. Yan. Bako alun ado babuah ngan. Tu urang kayo tu ah, dari kampuang tu ah, mancari durian ka bukik, ang alun ndak babuah. Baa ang sabananyo pitih ya. Yup. Cubo lah. Wah, deh. Ya, ado mano durian lah. Baliau banyak buah isuak. Oh, bisa mangecek durian ka, eh? Iyo. Iyo, marasai. Jadi bumbu, eh. Oh, marasai bana iduik nampak ni. Iyo. Lah, Pak. Alah, beko. Iyo. Awak caliak ayo marasai, ko baju ko lah 17 tahun untuak mah. Ya, iyo tu baju lamo. Oh, masih pakai ndak? Ndak. Tu untuak anu sajo tanyo, garo-garo baru. Oh, gitu. Eh, sesuai perjanjian tadi mah. Ah. Ya. Sesuai perjanjian tadi. Ya. Pak dia bawa terus wah. Ah, berapa dia minta tadi? 10. 10. Gadang banyak mah. Ko inyo salah ko dah. Lah, lah. Dah, kok ni. Kalau janji tu janji dek awak. Iya. Tepat janji dek awak. Lah bacari ka di batang kuni tadi mah. Iya, iya, tu ah, tu. Ah, tapi Pitih. 12 be mah sabananyo. Kalau 12 be tu kan tu tu. Awak kalau janji tu janji tu, Pak. Ya. Nyo kan pas anu tadi tu. Istilahnya, awak butuh bana lo mah pas panen. Iyo, samo awak butuh lo. Iyo. Nah, anu tu baa dah. Yo mah. Pitih. Iyo, pitih ko. Lah. Bisa dicaliak ko lah. Ondeh, banyak aja. Merau aja. Merau. Wah, di sana. Iyo. Ndak anu lah. Ini bara hektar sudah? Ampek, kurang labiah ampek. Bila? Ide. Nah, sah. Sah. Nah, sah. Nah. Iyo. Nah, bisuak, tolong sapadan deh. Oh, sapadan, eh. Nah, sapadan tunjukan. Deh. Nah. Iyo dah. Tadi lah. Iyo dah. Iyo. Makasih dah. Ya. Alhamdulillah. Buah itu. Lah buah se durian mah. Lah lamo nak ka ladang ah. Ko kayu, mancari kayu dulu ah. Tu ah, mabuih jariang ah. Tapi awak jadi urang sukses. Kalau jadi urang sukses ko, cari kayu, carilah kayu untuk mangebus jaring supaya anda sukses. Kalau nggak sukses anda, berarti orang lain yang sukses. Caliak durian ko lah. Lampiang sak deh mah. Andeh. Kalau masak durian tu ulun ja. Bau dek lah saketek ah. Bacaliak dulu. Wah, ko iyo jadi miliarder wak dia ko. Babuah sado ya. Kalau lah punyo durian ko mah, urang tu kenal jo awak sado ko. Urang ndak kenal bisa kenal mah. Halo Pak Firman, di ma Pak kini? Lah baudah durian. Ha, itu se lah main eh. Kenal sakali. Bada, lah buah durian da. Ndeh. Nah, urang tu tibo kamari sado. Itulah. Jo durian ko urang tahu jo awak ko. Cubolah kalau ndak ado durian. Kalau lah buah durian ko, ha. Ba Firman, bilo balanjo ang? Balanjo katan durian wak di bukik. Salah kenal. Kadang tu, oh, tu Firman tu dunsanak den mah. Duriannyo banyak. Kenal ka sado, sado kenal. Nah, indak kenal tu kenal sado. Itulah panyakik. Panyakik eh takah itu tu. Ha, lah. Kawan-kawan dakek, jauah. Ha, nan jauah tu langsuang dakek kamari. Perjalanan berjalan-jalan, melihat durian ke ladang. Sudah masak apa, Bek? Jan tagak gua. Hop. Pak. Acara ko ada. Manu dak? Oh, durian. Hah? Durian. Bali durian, Pak? Alun lah, bali ah. Paling agak 2 bulan lai mah. 2 bulan ni baru jatuah. Nunggu durian, Pak? Iyo, durian. Nyak. Lah bara lamo nunggu durian siko? Baru tadi pagi kat sekolnyo. Wah. Ai! Betul, Pak. Dari pagi? Ini, Pak, jatuah ni sungguah, Pak, dia mah. Jadi pagi kat siko, Pak. Apak kalau mali durian, 2 bulan ni atau sabulan ni, Pak? Sabulan li, 2 bulan li, cek dah, eh. Iyo, bulan ni lah jatuah. Nah, tu dah kamari dah lu. Kamari lu. Lu. Ladiang tolong ambiak, cek. Ladiang. Yo, kau jam. Tahu dah guno ya, Kak? Ndak tahu lah, Pak. Tu mangarek kayu tadi, Pak. Oh, mangarek kayu, cak tu. Awak. Ini berapa, Pak? Dok sekolah. Iyo, Pak. Apa? Jadi ladang ko lah tadi bali, eh? Iyo. Babali atau ba? Iyo, bali bagian pitih Erik namonyo, Pak. Sia? Erik, Pak. Erik? Iyo, Pak. Mana, Pak? Bara bali? 12 B, Pak. Iko jaleh dah, nak? Apa, Pak? Ko ado yang punyo ladang, Mak? Apak punyo ladang, Mak? Kecek Erik tu nyo sabalah kamari nyo punyo, Pak. Ado nyo punyo tu, ma Erik tu, eh? Yo, biaso sinan tu duduak awak cari, awak cari jaleh-jaleh, Pak. Awak cari nyo lo, Pak. Sumbarang bali ladang se. Yo, awak nak tahu deh, Pak. Awak, awak banyak, Pak. Ko makin lek, ah. Oh, iyo, Pak. Deh, per saki 12 B tadi. Rencana pai galau ka ateh bukik ni. Kiro nyonta rasaki urang. Diputa nasib urang tadi nyo. Ha. Ha. Ah, dah tu, ah. Ini namo rasaki tu, ah. Super win dengan dia nyo buruang sakandang, ah. Sumbarang se. Manembak, ah. Ko manga dah ko? Manembak, mah. Baanggota dah, Kak? Ai! Ndak doh, mak awak takuik doh. Gatal aku ni gini dah. Sekarang Oh, ko. Ndak, ko dah. Ado urang. Oh, Rik, ah. Rik. Ah, turunlah, Rik, lu. Ya. Lah, krab baduo jo weng mah. Nak turunlah, Rik, lu. Ah, tabang sen harus dia capek turun, Rik. Rik, apo turun tu lah. Jan tabang lo, ah. Turun, Rik. Labih buah, mah. Ndak ado masalah, mari turun lah, Rik. Masalah ayo lah, kan lah salasai, mah. Ya, sadang. Indak, ayo, ayo, turun, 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 turun lah, ayo, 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 turun lah. Baa lo mode urang ko, ah. Turun lah, turun lah. Iyo, ah. Ah, tu. Ko lakek aku bagatah sarawa mah. Di padia salalu tu nak sarawa uda tu mah. Sarawa Erik ni nak. Padia lah. Iyo. Baik ko, ah. Nan durian Erik tu nan ma? Tu nan mangecek dia tu, ah. Capek buah dian. Eh, dian cek. Nan ma? Nan tu. Ni bawah dia mah. Nan sabatang tadi. Iyo. Baa dah. Nah. Pitih den. Pitih den. Pitih banyak paniang lo, eh. Ah, bayar lah riang lo salah, eh. Timpok pitih, wah. Udah timpok, anu mana? Anu mana? Jatuah. Jatuah. Surang, surang anu nyo. Sen. Ai. Kenapa ke sinan tu, ah? Sinan tu, ah. Sinan tu, ah. Sabanta tadi. Iya. Ada. Ah. Itu se lah, itu lah sabanta tadi.